И тот ювилей нагода здогаднуц ше на прешли, алє и будуци ювилеї, гварел Йозеф Клем, заменїк ґенералного директора РТВ-а, и визначел же руководство хижи обезпечи условия за реализацию таких проєктох. Арон Сакач, одвичательни редактор редакциї на мадярским язику, гварел же цали 2018. рок будзе у знаку златного ювилея, у котрим редакция жада зачувац шицки емисиї и статус найпатреншей телевизийней програми на мадярским язику у Войводини и Сербиї. Trudit ćemo se da Будземе ше намагац же би зме ше цо частейше стретали зоз нашима патрачами и чули їх думанє, бо сом прешвечени же лєм так можеме направиц квалитетну програму и мац задовольних патрачох. Атила Мартон, главни и одвичательни редактор Другей програми Телевизиї Войводини, визначел же програма на мадярским язику нїґда нє була провинцийна, алє шветова и вше отворена за запровадзованє нових стандардох и технолоґийох у правеню и реализациї програми. Централна шветочносц означованя ювилею будзе 8. януара у Студию М. На 19 годзин будзе отворена вистава фотоґрафийох значних за редакцию и ТВ програму на мадярским язику, а нащивителє годни побешедовац и зоз Нандором Картаґом, автором кнїжки Златни ювилей наших ТВ емисийох, дзе спатрени историят програми тей редакциї. На 20 годзин почнє Шветочна академия, за хтору обезпечени директни и онлайн пренос, гварела Гайналка Буда, редакторка и менаджерка розвойних проєктох РТВ-а.